الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ХӀара вай деша долийна жайна дара القواعد الأربع аьлла долу Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаб. القاعدة الثالثة аьлчахь севцира вай дӀадаханчу дарсехь. КхоалгӀа йолу правило, боху Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаб, иза: أن النبي صلى الله عليه وسلم ظهر على أناس متفرقين في عبادتهم. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нахана юкъа гучувелира иза, нахана юкъа веара иза, иштта нах бара уьш шайн Ӏибадатехь башха болуш болу. منهم من يعبد الملائكة, цхьаверг царах маликашна Ӏибадат деш вара, ومنهم من يعبد الأنبياء والصالحين, цхьаверг царах пайхамаршна, дикачу нахана Ӏибадат деш бара, ومنهم من يعبد الأحجار والأشجار, царах бара тӀулгашна, дитташна Ӏибадат деш берш, ومنهم من يعبد الشمس والقمر, царах бара малханна, тӀаккха баттанна Ӏибадат деш берш. وقاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يفرق بينهم. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, массаьрца тӀом бира цаьрца, цхьанна юкъахь царах башхалла а ца еш. Ша берш уьш мушрикаш лаьрра. ТӀаккха хӀокхахь билгал долу вайна, цхьаболчу наха олу: «ХӀан-хӀа, цу мушрик нах, вай элчан заманахь хилла болу мушрик нах, цара дикачу нахана Ӏибадат деш ма ца хилла уьш. Цара АллахӀ царна кхин Дела ву олуш хилла цара. Я и цӀуйшан бен декъа Ӏибадат деш ца хилла цара», бохуш, иштта дуьйцу цхьаболчара. ТӀаккха и хӀунда дуьйцу цара? Шаьш деш долчу ширканна оправдание лоьхуш, шаьш деш дерг цара деш долчу ширках тера дац, шаьш деш дерг кхин хӀума ду ала гӀерташ. ТӀаккха, ну, делахь а, цуьнан заманахь, элчан заманахь, Мухьаммад ибн Ӏабдул-ВаххӀаб ма хьахадара, иштта хилла церан хьал. Ткъа цунна далил хӀун ду, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрца массаьрца тӀом бина хилар? Иза АллахӀан дош ду: «وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله». Аша тӀом бе, боху АллахӀ Дала, аша тӀом бе цаьрца, лаьтта тӀехь фитан ца хиллалц, фитан дӀадаллалц, долу дин АллахӀе хиллалц. То есть тавхьид дӀахӀотталц, ширк дӀадаллалц тӀом бе цаьрца. ودليل الشمس والقمر قوله تعالى. Ткъа цу мушрик наха малханна а, баттана а Ӏибадат деш хиларан далил хӀун ду? Цара иштта Ӏибадат деш хилар АллахӀ Дала ша хьадуьйцу церан хьал: «ومن آياته الليل والنهار والشمس والقمر». АллахӀан билгалонашах ду де а, буьйса а, малх, бутт а. «لا تسجدوا للشمس ولا للقمر». Малханна а, баттана а Ӏибадат ма де цунна, сужуд ма де. «واسجدوا لله الذي خلقهن إن كنتم إياه تعبدون». И ша мел долу хӀума хьакхоьллина волчу АллахӀана де сужуд, нагахь шу цу АллахӀана Ӏибадат деш далахь. «ودليل الملائكة قوله تعالى». Ткъа маликашна цу мушрик наха Ӏибадат деш хиларна, цу мушрик наха маликашна Ӏибадат деш хилар. И иштта хилар вайна тӀе нисдеш деана АллахӀан дош: «ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا». АллахӀа цо омар дина ма дацара шуьга, аша маликаш, пайхамарш шайн делий бина лийца аьлла. Царна Ӏибадат деш, цаьргара гӀо а доьхуш, орца а доьхуш уьш дуьнен чу дӀабевллачул тӀаьхьа. И маликашна Ӏибадат де аьлла ма дацара шуьга, царах делий бе аьлла ма дацара шуьга. Шуьга аьлларг АллахӀана цхьаьна Ӏибадат де аьлларг дара. «ودليل الأنبياء قوله تعالى». ТӀаккха цу мушрик наха пайхамаршна Ӏибадат деш хилар АллахӀа дийцина цу хьокъехь: «وإذ قال الله يا عيسى ابن مريم أأنت قلت للناس اتخذوني وأمي إلهين من دون الله». АллахӀа аьллачу хенахь Ӏийсага: «ХӀай Ӏийса, Марьям кӀант, ахь аьллера нахе, со а, сан нана а шайн делий вина лаца аьлла?» «قال سبحانك». Ӏийсас эр ду-кх: «Я Рабб, цӀена ву-кх хьо хьайн накъост хиларх, цӀена ву-кх хьо сакхте мел долчу хӀуманах. ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق». Ала сан хьакъ доцуш долу, суна хьакъ доцуш долу хӀума алар суна ма дацара. «إن كنت قلته فقد علمته», то есть со Ӏибадат деш хила хьакъ волуш верг ма вац, и алар суна ма дацара тӀаккха. إن كنت قلته فقد علمته. Нагахь ас и аьллехьара, хьуна хууш ма дара иза. تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك. Сан даг чохь, сан кийрахь дерг хууш верг хьо ву-кх, амма хьоьгахь дерг суна ца хаьа-кх. إنك أنت علام الغيوب. Баккъала къайлаха долуш долу хӀума хууш верг ма ву хьо. ودليل الصالحين قوله تعالى. ТӀаккха дикачу нахана цу наха Ӏибадат деш хилар. Цунна цу хьокъехь аьлла АллахӀ Дала цу мушрикийн хьал дуьйцуш: أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه. И нах аш шайна Ӏибадат деш болу, шайга доьхуш болу, уьш шаьш бу АллахӀан герга хила гӀерташ, ша-ша тӀех АллахӀан герга хиларна тӀехь сихо а еш, АллахӀан къинхетамах са а туьйсуш, цуьнан Ӏазапах кхера а кхоьруш. ودليل الأحجار والأشجار قوله تعالى. Цундела иза вай лакхахь далийна долу аят далил ду. Цу мушрик наха элчан заманахь дикачу нахана Ӏибадат деш хилла. Царах хилла дикачу нахана Ӏибадат деш берш, царах хилла пайхамаршна Ӏибадат деш берш. Делахь а, ахь Ӏибадат хьанна и дахь а, ахь уггар вочу хӀуманна дичи а, ахь уггар дика стагана и дичи а, ширк долчуьра дӀадолуш дац иза. АллахӀ воцчунна ахь Ӏибадат дӀахьовзийчи, ахь и хьанна хьовзийчи а башхалла яц. АллахӀ воцчунна ахь и дӀахьовзийна мел ду, ширк ду иза, Делаца накъост вар ду иза. ودليل الأحجار والأشجار قوله تعالى. ТӀулгашна а, дитташна а цара Ӏибадат деш хилла хилар. Цу хьокъехь боху АллахӀа: أفرأيتم اللات والعزى ومناة الثالثة الأخرى. Шуна гиний Лат, Ӏузза, кхоалгӀа йолу цӀуй, Манат олуш йолу. Уьш цӀуйш хилла уьш, наха шайна йина тӀулгашах а, дечигашах а, цӀуйшна Ӏибадат деш, цу мушрик наха. وحديث أبي واقد الليثي رضي الله عنه قال. Иштта цара диттана Ӏибадат деш хиларан далил ду хӀара. ТӀаккха Абу Вакъидас боху: тхо элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, арадевлира. خرجنا مع النبي إلى حنين. Хьунайне арадевлира тхо, ونحن حدثاء عهد بكفر. Тхо керла керста динах дӀакъаьстина долуш, керста динах дӀакъаьстина дукха хан йоцуш. Аьлча а керла бусулба нах дара тхо. Бусулба дин тӀеэцна дукха хан яцара оха. وللمشركين سدرة يعكفون عندها وينوطون بها أسلحتهم. Мушрик нехан дитт дара церан. Эцу дитта тӀе гуллой, цигахь Ӏибадат дора цара, шайн герзаш хьалауллура цара эцу дитта тӀе. Эцу дитта царна беркат лохура цара. يقال لها ذات أنواط. Зату Анват олуш дара и дитт. فمررنا بسدرة, эцу диттан тӀехдовлуш дара тхо. Оха элира: يا رسول الله، اجعل لنا ذات أنواط كما لهم ذات أنواط. ХӀай Делан элча, церан санна дитт дехьа тхуна а, аьлла. Цул тӀаьхьа элча чӀогӀа оьгӀазвахана царна, оьгӀазвахана, аша аьлла долу дош, Муса къомо Мусайга ма-аллара ду иза, церан санна Дела вехьа тхуна а, аьлла. ТӀаккха эцу хьадисехь билгал долу вайна мушрик наха Ӏибадат деш хилла диттан. Иштта кхин цхьа хӀума ду эцу хьадисан хьокъехь. Цхьаболчу наха хӀара хьадис гой шуна, элчано такфир ма ца йина ширк дина волчу стагана, хӀунда аьлча вукхарна хууш ца хилла иза бохуш дуьйцу. Оправдание по невежеству ю бохуш болчу наха ширк деш болчарна, АллахӀ воцчунна Ӏибадат деш верг, иза жахӀлалле бахьана долуш бусулба ву бохучара бах. Иза гой шуна хӀара хьадисехь, цо ма ца йина такфир элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Дуьххьара хаа дезарг хӀун ду, Ӏелам наха хӀокху хьадисан хьокъехь цу сахьабаша аьлларг иза доккха ширк дац бах. Цунца дӀадели шу хӀара далил шуна и ца хилар, мушрик нахана оправдание яларгахь. ШолгӀа дерг, цигахь Ӏелам наха боху, Ибн Таймийяс, тӀаккха ШатӀибис, цигахь цара дехнарг хӀун хилла: مشابهة المشركين, мушрик наха тарбалар, церан санна дитт долуш, цара беркат эцар дара иза. Ткъа беркат эцар цхьана хӀуманца, масалан, АллахӀа бахьана дина доцуш долу хӀумангахьа, ну, хӀара бахьана ду, суна хаьа хӀара, АллахӀа деш дуй ша дерг бохуша, иштта беркат эцар, масалан, цхьана хӀуманах, масалан, тай коча оллийла ахь, я цхьа коча хӀума оллийла ахь, иштта долчу меттехь, я цхьана хӀуманна тӀе уллийла ахь. Иза жима ширк ду Ӏелам наха лоруш. ТӀаккха иза тӀетевжичи, иштта цара и аьлла делахь а, доккха ширк ца хуьлу церан и цигахь. Юха а кхин цхьа хӀума а хуьлу цига, масалан, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цара аьлла и дешнаш элчане, ну, делахь цара и Ӏамал ян ма ца йина цигахь. Цара дехха и Ӏамал ца йина цара цигахь. Цундела элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, царна такфир ца йина. Цундела Ӏелимнаха масийтта иштта жоп даладо цигахь. ХӀара хьадис оправдание по невежеству луш хиларгахь догӀуш ца хилар. То есть мича хӀумангахь АллахӀ воцчунна кхечунна Ӏибадат луш деш болчу нахана оправдание яц хӀокху хьадисана. ХӀара хьадис мелхо далош хилча а далилана скрытый долу вопросашкахь, нахана билгал доцуш долу, тӀаккха долу иштта долчу масъалашкахь далор дара и далош хилча. КхидӀа боху Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаб, АллахӀ къинхетам. Иштта ша хӀара хьадис цхьаболчара гӀийла ду аьлла, делахь хӀара хьадис гӀийла ца хилар, иза сахьихь хилар чӀогӀа ду. ТӀаккха кхидӀа боху Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаба: القاعدة الرابعة, йоьалгӀа йолу условие, или биалгӀа болу бух, йоьалгӀа йолу правило, иза: أن مشركي زماننا أغلظ شركا من الأولين. Вай заманахь болу мушрик нах, уьш шайн ширкангахь тӀех чӀогӀа бу боху, кхин а чӀогӀа бу и шайн ширк дарехь хьалха хиллачарал а. لأن الأولين يشركون في الرخاء ويخلصون في الشدة. ХӀунда аьлча хьалха хилла болу мушрик нах-м аттонгахь ширк деш хилла цара, халонгахь цӀенна АллахӀан Ӏибадат деш хилла цара. ومشركو زماننا شركهم دائم في الرخاء والشدة. Амма вай заманахь болу мушрик нах, церан ширк даим ду аттонгахь, халонгахь. Вайна гуш ду-кх иза, масалан, тахана. Халонгахь, аттонгахь даима, масалан, шайна АллахӀ воцчуьнгара, масалан, орца доьхуш, АллахӀе бен ницкъ кхочур боцучу хӀумангахь а, тӀаккха и нах халонгахь, тӀаккха аттонгахь. والدليل قوله تعالى, и иштта хиларан далил хьалха хилла болу мушрик нах аттонгахь ширк деш хилла цара, халонгахь АллахӀе доьхуш хилла цара, цунна далил АллахӀан дош ду: فإذا ركبوا في الفلك دعوا الله مخلصين له الدين. ХӀорда-кеманна тӀебевлча уьш, и хӀорда-кема тулгӀенаш ластийча, шаьш хи буха бахана кхерабелла, иштта хьал нисделча, цара цӀенна АллахӀе доьхура цара. Всё. ЦӀуйш Ӏаддитина, пайхамаршка а ца доьху, маликашка а ца доьху, Ӏийсайга а ца доьху, цхьаьнге а ца доьху цара. АллахӀе доьху эццехь. АллахӀан Ӏибадат ду эццехь. فلما نجاهم إلى البر, амма уьш АллахӀа эцу кӀелхьарбаьхна, латта тӀе уьш биссича, إذا هم يشركون, ткъа цара ширк до-кх юханехьа. تمت، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Цу тӀехь вай жайна долийна долу дӀадели.